Ini adalah remote control mobil dumper. Sebelum memulai permainan, kita perhatikan tombol di belakang remote, pengaturan channel 1, 2, dan 3. Pada remote channel 1, pada mobil juga harus channel 1. Selanjutnya, masukkan baterai ke remote. Tekan tombol on pada remote. Setelah itu masukkan baterai ke mobil. Tekan tombol on pada mobil. Selanjutnya, untuk fungsi pada remote, tombol warna merah sebelah kiri untuk key atau power, tombol merah sebelah kanan untuk menghidupkan lampu, tombol warna hijau untuk membunyikan klakson. Sedangkan tombol merah di tengah-tengah untuk mengangkat bak mobil. Dan untuk menurunkan memainkan tombol warna biru untuk maju atau gas, sedangkan tombol warna abu-abu untuk belok kiri dan kanan. Sedangkan untuk mundur tombol warna biru. Untuk mengakhiri permainan, kita harus memperhatikan tombol sebelah kanan untuk mematikan lampu yang warna merah, mematikan klakson tombol warna hijau, tombol key untuk mematikan mobil. Selanjutnya diiringi dengan tombol on pada tombol off pada remote dan matikan tombol off pada mobil. Selamat bermain.